ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila arwah ali baiti wa ashabi wa azwaji wa zuriyati wa zalim ajmain summa ila arwah jamil awliya wal ulama amilin wa syuhada'i wa salihin khususan ila kutub ulum Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa khususan ila kutubul ahwal Abu Yazid Al-Bustami wa khususan ila kutubul makam Syekh Said Abdul Qadir Zailani wa khususan ila kutubul Banjar As-Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Allah manfa'na bi barakatihi wa ulumi wa asrarin fid dunya wa dunya wal akhirah sumailar walidina wa limasakhina wa li ustadina wa liman habba wa sin ilaina wa li jawal huquqi alaina wa li jama'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa khususan fi hajjal majlis jamaah Langgar Darul Mata' Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala ni'matillah wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi bidawa mulkillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli fasatadkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ilallahi innallaha basirun bil ibadah. Allahumma ja'al wajhi yasurun nazirin wa ja'al sawti yasurus sami'in bijai Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang ulun cintai dan yang ulun hormati dan yang ulun sayangi, wabil khusus para habaib, para tokoh ulama dan tokoh agama dan juga para tokoh masyarakat dan juga yang kita banggakan para tutuha jamaah Langgar Darul Matab yang mana ulun tidak mengetahui namanya namun tidak mengurangi rasa hormat ulun kepada sampian semuanya. Dan juga yang kita hormati para bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada yang hadir di tempat yang mulia ini. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kita di subuh mulia ini lagi. Dan tidak lupa juga salawat dan salam kita panjatkan selalu kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para keluarganya, istrinya, zuriatnya dan pengikutnya sampai akhir zaman. Para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada minggu yang telah lalu kita menyampaikan yaitu yang berjudul ada 9 macam kelebihan angka 9 yang bertepatan yang berkaitan di bulan puasa di bulan Ramadan. Yang pertama itu sudah kita jelaskan yaitu sebelum turunnya ayat Al-Quran yang diwajibkannya puasa, kada lain turunlah dulu ayat surah Yasin ayat 9 yang berbunyi waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan fa'aksainahum fahum la yubsirun. Lalu kita lanjutkan lagi yang kedua daripada kelebihan angka 9 di bulan puasa. Namun sebelum kita memasuki yang kedua ini, alangkah bagusnya kita padahkan langsung ke 9 macamnya ya Allah leh. Kalau pindah ke saat memadahkan ngena Jadi yang pertama itu ialah surah Yasin ayat 9. Yang kedua fa'aibuai Rasulullah SAW itu puasa sebanyak 9 kali juga. Rasulullah hidup jadi menemui puasa Ramadan itu sebanyak 9 kali juga. Lalu yang ketiga, kelebihan angka 9 yang ketiga, Rasulullah SAW itu puasa dalam sebulan itu kebanyakannya 29 hari aja. Jadi 8 kali 29 hari, sekali 30 hari.
Nah, jadi itu kelebihan angka 9 yang ketiga. Imban itu pulang kelebihan angka 9 yang keempat, bahwasanya Ramadan itu Pak Ai buai bulan ke-9. Tung ha. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan yang ke-9. Imban itu pulang di bulan ke-9 itulah turunnya Al-Qur'an. Nah, di Al-Qur'an itu pulang Pak Ai buai kelebihan angka 9 yang kelima, bahwasanya dalam Al-Quran itu sebertaan surah itu dimulai Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum baca Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum baca surah Al-Baqarah Alif Lam Mim itu dimulai Bismillahirrahmanirrahim. Cuman ada satu surah nang mana kada boleh berbismillah adalah menamui. Itu kada lain adalah Pak Ai buai di surah nomor 9. Kaina penjelasannya kayak apa kaina Ibn itu pulang yang keenam, kelebihan angka 9 yang keenam yang berkaitan di bulan Ramadan, yaitu bahwasanya Lailatul Qadar itu hurufnya ada 9. La, ya, la, ta, alif, lam, qaf, dal, ra, ada 9. Lalu pulang selanjutnya kelebihan angka 9 yang ketujuh, bahwasanya Pak buai Lailatul Qadar itu paling rancak, cuma paling rancak bang lah, kadenya nang ibaratnya tuh kada pasti bang, cuma paling rancak itu turunnya Lailatul Qadar hidup 27. 2 tambah 7 sama dengan 9. Dan itu ada hadis, dan hadisnya sahih, dan itu karena kita jelaskan bilanya sampat. Dan juga yang ke-8, umur Rasulullah SAW, kelebihan angka 9 yang ke-8, umur Nabi kada lain adalah 63. 6 tambah 3 sama dengan 9 juga. Nah, itu yang ke-8. Dan yang ke-9, Asmaul Husna sebanyak 99. Nah, jadi itu 9 macam kelebihan angka 9 yang berkaitan dengan di bulan Ramadan. Lanjut, para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi kita masuk kelebihan angka 9 yang kedua, yaitu kada lain adalah bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu seumur hidup cuma menemui puasaan sebanyak 9 kali. Sebagaimana dalam kitab di sini dijelaskan bahwasanya wa qad sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'a ramadanatin. Sungguh puasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sebanyak 9 kali Ramadan. 9 kali aja bertemu Ramadan. Kita banyak yang berapa kali dong Ramadan? Lalu bagaimana Rasulullah SAW itu mengajarkan kita puasa di bulan Ramadan? Jadi ajaran Rasulullah itu Pak Buai, kalaunya Ramadan ini itu ada 3 tingkatan. 1, puasanya orang biasa. 2, puasanya orang khusus. 3, puasanya orang yang terlebih khusus daripada orang khusus. Kalaunya puasa orang biasa, itu biasanya inya kada memikirkan berpahala kepuasan nih diterima kah. Yang penting hari ini kawa tunai, kawa kada makan, kawa kada minum, kawa menjaga daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Itu puasanya orang awam, orang biasa. Itu kada tahu lagi diterima Tuhan atau kadanya. Inyakatnya yang penting kada batal puasa. Itu puasa buan kakana. Lalu puasa khusus, kalaunya puasa khusus ini ada tingkatannya pulang. Tingkatannya apa? Menjaga supaya puasa itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi memperbuat perbuatan haram tuh kada memperbuat, supaya napa? Kalau kupina aku puasanya kada berpahala. Nang rajin katuju melihat nang si janda-janda cantik-cantik, aku hari ini puasa. Jadi melihat janda cantik nah. Menjaga pandangan. Nah, imban itu nang ibaratnya katuju memandir orang mah hadang-hadang sayur mah menggibah-gibah. Hari ini aku puasa.
kalau pina aku kada berpahala menyembeti si aluh kariting dan lain-lain. Ada jadi itu menjaga pahalanya tuh. Artinya puasa orang khusus itu menjaga daripada perbuatan yang haram. Nah, itu puasa orang yang khusus menjaga daripada membatalkan puasa dan menjaga daripada perbuatan yang mengulah dosa. Lalu puasa yang terlebih khusus daripada orang khusus. Nah, itu kada lain Pak buat selama inya puasa gawiannya apa? Ibadah aja terus Allah Ta'ala. Hipek isinya tuh lawan ibadah lawan Allah Ta'ala aja. Di kita nih ya ada melihat TV-nya, ada permainannya, ada dunianya. Kalau orang yang terlebih khusus daripada yang khusus, ibadah aja, ngaji, bayang, pokoknya napa nang ibadah aja itu aja yang digawinya. Nah, itu puasa yang terlebih khusus daripada orang khusus. Namun Pak Buai pulang Rasulullah SAW itu ada pulang melajari itu nang secara 3 tingkatan. Ada juga Rasulullah SAW melajari secara yang sunat-sunatnya. Kalau Rasulullah SAW itu melajari puasa yang sunat-sunatnya itu napa aja Rasulullah lambat takan sahur, disuruh bersahur. Ulun tahan aja guru kada bersahuran. Jangan mengikuti sunnah Rasulullah baik bersahur. Dan sahurnya itu bagus dilambati. Arti dilambati itu para orang bang hanya bersahur. Jangan juga pas orang bang jangan juga artinya Nih nah setengah jam lagi orang bang. Nah hanya bersahur artinya orang bang jam 4:30 jam 4 ini bersahur. Jangan jam 12 malam. Bersahurannya cuma jam 12 malam jer. Berhubung mata mengantuk je. Bercari kulir, bebini handak, biniannya kadede. Tukang harago di dapur kadede bersahur nih. Jadi malam-malam tengah malam jam 12 bersahur jam 12 aja gen. Esoknya jam 12 siang harau gerok jam gerok ya. Maka sebelah ada pulang menyetel lagu rumah lapar. Lapar. Sebelahnya pulang tetangga nyangai wakaring talang pulang harumnya aja kayak bahkan batang memberiak sahur jam 12 malam. Nah jadi Rasulullah dianjurkan kita itu sahur di landungi dosa Rasulullah kayak itu majalah. Lalu Rasulullah SAW itu imbas bersahur sembahyang subuh napa digawe Rasulullah? Apakah guring membentet kayak kita? Kada. Jadi Rasulullah SAW itu imbas sembahyang subuh sidin itu sembahyang isra mengaji sembahyang duha imbas sembahyang duha kurang lebih jam 10 jam 11. Nah di situ Rasulullah SAW itu guring kailullah. Ada kita apa imbas sembahyang subuh boleh ke rumah. Makanya man bener leh. Itu kada bagus bang dia malakan. Dalam kitab Ta'limut Ta'lim barang siapa guring imbas sembahyang subuh dan jadi amalan itu jadi pewaris fakir. Dan itu Pak Buai dasar di survei dasar bujur. Artinya secara logika masuk, secara spiritual masuk. Secara logikanya apa? Orang yang setiap hari guring siang imbas sembahyang subuh toh sampai jam 12 siang itu orang yang pengangguran. Orang yang kada berusaha. Itu secara logikanya. Ya kalau dan secara spiritualnya dasar bujur orang yang katuju guring kayak itu tuh dasar kada perejekian. Dimakan burung rejeki terus diambil orang terus. Kada kawa orang menghubungi, kada kawa orang menyuruh begawi. Nah lain kalau malam sidin berusaha malam jadi sapam kah atau apakah itu malam kita kan ini malam sudah mau warung jebleh. Siangnya guring mau habisi duit kuitan wala. Nah itu Rasulullah SAW. Jadi mun kawa kita itu guring imbas sembahyang subuh itu jangan diamalkan supaya jadi kada pewaris fakir.
Lalu Rasulullah SAW itu mengajarkan pulang lawan kita bahwasanya kalau bebukaan tuh disegerakan. Artinya bila sudah yakin masuk, bila sudah yakin orang bukaan, hap dah makan. Walaupun bahwasanya ulun gue tahan masih kayak nagin imbas sembahyang tarawih hanyar buka, makruh hukumnya. Apalagi nang wah aku nih sehari 2 hari gini kada bermakanan tahan, haram hukumnya. Nih di zaman sahabat tuh ada sahabat hendak nang sehari 2 hari kada bermakanan puasa nih. Ya Rasulullah jangan, harus berbuka. Jadi kalau orang bukaan itu disunatakan langsung berbuka. Seandainya di jalan ya minum banyu kan dulu. Tapi juga bilangnya ngalang-ngalang tanggung lah. Pas lagi nih, pas lagi ihad, tahu kalau ihad buang air besar kayak itu nah, orang berbunyi makan di dalam WC salah pulang. Tonton akan dulu, tonton hanyar mamam kayak itu nah. Cuman harus yakin dan kada ragu-ragu lagi pada orang sudah bukaan. Ini kada kehendakan lakas buka nih. Nah siap dah, sidok kamuntong, siap dah. Sekalinya Allah, hop langsung makan. Kali ini orang mengaji Allahu la ilaha illallah. Jangan juga jadinya diyakinakan dahulu. Nah itu kelebihan angka 9. Yang kedua bahwasanya Nabi itu puasa di bulan Ramadan sebanyak 9 kali. Lalu yang ketiga, para bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi itu paling rancak dalam sebulan itu puasanya adalah 29 hari. Di dalam kitab di sini dijelaskan wa qad sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tis'a ramadanatin kullaha nawakis. Artinya Rasulullah SAW itu puasa 9 kali Ramadan sebertaan kurang. Ai tis'atan wa isrina yauman, artinya cuma 29 hari. Illa kecuali wahidan sekali, pakamilun maka sempurna 30 hari. Ada kita wahinin apa? Tangannya 29, tangannya 30. Cuman pas saja baik-baik. Karena pada zaman Rasulullah itu rancak 29. Di zaman Rasulullah itu Rasulullah hidup. Artinya apa ya Rasulullah, kita umpat aja aja Rasulullah. Wah ini Rasulullah sudah meninggal. Dan ini ada alat yang begitu canggih, yaitu teropong yang kawa menerupung bulan. Nah jadi kalau kita nih lah umpat buan pemerintah, buan NU itu baik-baik kada pasti salah, pasti bujur. Soalnya apa? Buan pemerintah itu bisi teropong yang mana di Indonesia ini diandak teropong itu lebih ratusan. Jadi setiap hendak bulan Ramadan dan setiap hendak hari raya masing-masing memantau. Lalu buan Muhammadiyah bang salahkah berdulu sehari? Kada juga, bujur aja juga. Cuman buahnya itu bedanya kayak ini. Kalau Muhammadiyah buahnya itu berfatwa, artinya mengambil pendapat bahwasanya bila hari ini nih masuk sudah bulan, artinya walaupun bulannya kada kelihatan begitu halusnya kayak itu nah, cuma masuk sudah bulan. Ibaratnya tuh genap bulan itu cuma 1 derajat. Inya kalau kada salah lah bulan itu bilanya 3 derajat hanya kelihatan di teropong. Bilanya kurang daripada 3 derajat kada kelihatan. Kalau buan Muhammadiyah mengambil pendapat walaupun 1 derajat bulan itu kada kelihatan, itu masuk sudah bulan puasa atau hari raya. Itu bagi buan Muhammadiyah. Kalau bagi buan pemerintah, buan NU, buannya kada menetapkan isuk hari raya, isuk Ramadan, amun kada melihat dulu bulan di teropong. Dan buhan pemerintah ini sesuai juga Pak buai lawan negara tetangga. Buhan Malaysia, Tapa Ibai juga sama juga, buhan Singapura. Artinya buhan negara tetangga Indonesia sama keputusannya lawan inggit pemerintah inggit kita. Namun di sini
Terserah aja. Hendak umat Muhammadiyah kah? Silahkan. Hendak umat buan pemerintah kah? Silahkan. Cuman jangan sampai kurang pada 29 hari. Puasaan umat pemerintah tadi di hari raya umat buan Muhammadiyah tadi dulu. Dihitung-hitung pas sekalinya 28 hariannya sembahyang hari rayanya batal. Sembahyang hari rayanya kadesah dan wajib mangkada karena sehari. Jadi puasa itu paling sedikit 29 hari. Bilanya kurang daripada 29 hari, Pak itu mangkada lainnya di luar bulan Ramadan. Cuman terserah aja. Hendak umat Muhammadiyah silahkan, hendak umat buan NU silahkan. Asal jangan umat nang gaya buan anu ke empat buan manajer. Wah aku kado umpat mana-mana aja sekalinya nampak tambah sembahyang. Nah jangan umpat nih itu. Nah lalu perbedaan antara NU lawan Muhammadiyah itu Pak Ai gue kada lain adalah rahmatan lil alamin. Itu sebagai kasih sayang kemudahan bagi kita nang berumat agama Islam. Artinya itu suatu pilihan. Bila merasa asa kebanyakan, asa kelapahan, asa kengalihan, kita mau umpatin nang nyaman. Bilanya mohon ini asa kenyamanan, mau umpatin nang ngalih. Nah, jadi sebelum Muhammadiyah lawan sebelum NU itu gin dahulu itu berselisih juga bukan ulama. Jadi kada jauh-jauh madhab ini terbagi 4. Itu ada Imam Syafi'i, ada Imam Malik, ada Imam Ahmad, ada Imam Abu Hanifah. Keempat macam ini beda-beda sistem pelajaran pengajian tentang masalah agamanya tuh, tentang cara-cara tutorial sembahyangnya, cara bersucinya dan lain-lainnya tuh. Dan itu kan jadi masalah. Dan itu adalah rahmatan sebagai kasih sayang bagi umat Islam. Maka padahal NU nih lawan Muhammadiyah pimpinannya zaman dahulu tuh nang tukang bangun, nang tukang ulah, nang tukang ciptakan tuh itu sama pada mempunyai guru yang sama yaitu Mbah Saleh. Nah, cuman muridnya beda padahal gurunya sama kayak Imam Syafi'i lawan Imam Malik. Itu Imam Syafi'i itu murid, Imam Malik itu guru, cuma beda juga sistem pelajarannya. Kalaunya Imam Syafi'i itu banyak nang dipakai oleh buan orang kita, orang Asia. Tapi kalaunya buan Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad itu banyak buan Arab, buan orang Eropa, buan luar negeri. Nah, jadi masing-masing guru itu masing-masing kenyamanan bagi jamaahnya. Nah, itu kenapa guru si anu kayak itu aja? Karena jamaahnya nyaman kayak itu. Kalaunya mau ulah nang kan madakan aja lah seandainya lah di sini nih orang tarawihan tuh lah mau umpatin nang zaman mau umpatin nang kayak di Makkah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin sembahyang tarawih baca bismillah kayak itu lambat mendurang orangnya. Ada lain kan lain anunya lain jamaahnya ya kalau nah itu rahmatan sebuah keringanan bagi umat Islam. Sama orang-orang bahari Indonesia nih. Indonesia ini Islam tuh masuk ke Indonesia ini pakai kekerasan nggak ada. Buan Wali Songo itu mau Islam makan buan Indonesia ini itu bermacam-macam cara supaya orang Islaman. Jadi salah satu wali Songo yang populer itu Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga itu mengajarkan agama Islam pakai apa? Pakai wayang. Main wayang. Padahal wayang ini itu ajaran buan Hindu. Buan kisah Mahabharata, buan kisah Rama dan Sinta, salah lagi cuman dimainkan oleh Sunan Kalijaga digantinya dengan ajaran agama Islam. Oleh karena itulah buan jamaah-jamaahnya masuk Islam karena melihat permainan wayang yang dikisahkan dalam ajaran Islam. Terhipnotis masuk Islam. Sama kayak di Berabai nih sejarah
awal-awal Islam di Barabai nih. Ini nang ulun ketahui aja bang lah. Nang asal-asal mulanya Islam ada di Barabai nih. Padahal kita ini dulu nenek moyang kita itu bukan Hindu. Jadi tanda-tandanya lah nang masih bukan Hindu kita nih, nang berkaitan lawan agama Islam. Kurang tuh bila berpengantinan pakai beras kuning, dibuati duit, bacakan selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, dan berakan duit Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Itu pak, ada ajaran agama Islam gitu. Itu adatnya zaman bahari bukan Hindu. Sama mandi pengantin sebelum berpengantinan kan bermandi dulu. Wah, nang biniannya baju ingin dada tapi wah orangnya putih bening bersih. Wah, mata setangguk melihat kan. Itu kan tidak diajaran agama Islam kan tidak. Bermandi itu adat zaman bahari zaman Hindu. Nah, banyak lagi nang kita ini adat Hindu tak pakai, cuma diganti dalamnya itu dengan bacaan Islam kayak bayun nang sambil bersian itu zaman Hindu tuh, zaman bayun tuh. Di zaman Rasulullah ada ayunan. Jadi sejarahnya Islam nih masuk ke kota Barabai nih. Dahulu itu ada sebuah kerajaan yang mana kerajaan itu dikenal dengan kerajaan Daha, nang berletak nang bertempat di negara. Nah, jadi raja ini mempunyai anak 4 ikung, 3 laki-laki, seikung binian. Jadi raja ini berwasiat, bila aku mati, kayaknya nang mewaris kerajaan aku ini kada lain adalah cucuku nang anak oleh binian ini. Entah kenapa raja jadi berwasiat kayak itu, kemungkinan ada potensi nang hebat daripada cucu tadi. Sekalinya raja meninggal, sedangkan cucu tadi masih halus. Lalu nang cucu ini dibawa ke daerah Baritu Muarakuin Banjarmasin. Banjarmasin wah ini. Jadi nang cucu ini kalau pernah dibunuh oleh nang paman-pamannya tadi, dibawa ke Banjarmasin dan digenalkan di situ. Genal cucu ini tadi tahu bahwasanya inya ini adalah pewaris kerajaan, perang lawan kerajaan Daha. Artinya anak kemanakan perang lawan buan paman nang di kerajaan di negara. Perang sama-sama pada hebat, sama-sama kada ada yang kalah, kada ada yang menang. Lalu nang cucu ini tadi ngarannya Pangeran Samudra minta bantuan lawan kerajaan Demak nang di Jawa. Kerajaan Demak itu pai buai kada lain adalah Buhan para Wali Sungu. Ujar Buhan para Wali Sungu, kami siap membantu Buhan Ikam Pangeran Samudra asal dengan satu syarat, bila manang kena beislaman Buhan Ikam bertahan. Dia Pangeran Samudra, kami siap, kami beislaman bertahan. Datanglah ke Barabai ke Banjar situ Buhan pasukan Wali Sungu dengan 1000 pasukan kurang lebih yang dipimpin oleh Imam Khatib Dayan. Dan kuburannya kan masih ada di Banjarmasin tuh. Ya, kuburan Imam Khatib Dayan itu. Nah, dibantu oleh Buan pasukan Wali Sungu, jadi Buan kerajaan Daha di negara itu berdamai. Kada jadi, artinya silahkan Pangeran Samudra bertajak kerajaan. Jadilah kerajaan Banjar yang dipimpin oleh Pangeran Samudra. Berhubung be Islam, bergantilah ngaran sidin jadi Pangeran Suryansah. Nah, ya nang sampai wah ini keturunannya Gusti itu bukan keturunan Pangeran Suryansah tuh. Lalu beislaman bertahan. Nah, Buan Khatib Dayan ini memasuki ke daerah pelosok. Salah satunya di Barabai ini. Barabai ini belum ada lagi Barabai. Belum jadi lagi Barabai. Barabai ini masih Belanda aja belum jadi itu. Belum dijajah, artinya Barabai ini ulah Belanda. Barabai itu ulah Belanda tuh, nang buan lapangan di warna tuh, nang buan pohonnya tuh ulah Belanda tuh. Jadi Buan Khatib Dayan ini masuk ke daerah Palajau situ, Pandawan situ. Jadi pusat sentralnya bahari Barabai situ, daerah Pandawan situ. Ini zaman bahari itu orang jalan Batang Banyu aja bang. Wah ini jalan Batang Banyunya sudah tatapalan, sudah nangkar, tapi ada lagi banyak jadi daratan aja nyaman bermutur bang pulang daripada bejukong ya kalau.
Nah, jadi di situ tuh ada masjid nang bersejarah di Pandawan itu kedelain adalah Masjid Keramat dan Masjid Jatuh. Nang kenal tuh Masjid Al-Ala di Jatuh tuh lawan Masjid Keramat tuh, dan Masjid Keramat itu pun diakui oleh museum di Jakarta bahwasanya itulah awal-awal Islam masuknya ke daerah Barabai. Barabai dulu kadang ngaran Barabai, kada dulu ngarannya Alai, Batang Alai, dan Batang Alai itu luas sampai ke kandangan situ, sampai ke sisi sini itu Alai aja tuh. Sini masih oleh Batang Alai apa nih ngarannya? Nah, Batang Alai Selatan. Wah, ini di sini aja lagi Batang Alai nih. Dulu luas sampai ke kandangan situ aja masih Batang Alai kan. Nah, setelah Islaman, pokoknya zaman dulu itu yang penting di Islam. Masalah gawian nang kayak apa kan masih nang agama Hindu kan silahkan. Ibaratnya itu yang penting masuk Islam. Jadi orang bulah mimbar. Jadi dikisahkan di Masjid Keramat tuh. Mimbar tuh aja bentuk kayak buan Dayak, nah ayam burung, apa buan Dayak, ukiran-ukiran buan Dayak. Ini asal Islam dulu. Nah, setelah itu Pangeran Suryansa ini berinisiatif supaya Islam ini sempurna, supaya Islam ini bagus di Kalimantan, dikirimlah orang-orang yang pintar, orang-orang yang berbakat untuk menuntut ilmu ke Makkah. Kada lain adalah Datu Pelampayan, Datu Syekh Arsad Al-Banjari, datunya oleh Abah Guru Sukumpul. Nah, disakulhakan ke Makkah, bulik daripada kota Makkah, mengarang sidin kitab nang ngarannya Kitab Sabilal Muhtadin. Kitab Sabilal Muhtadin itu Pak Aibuai, kitab yang hebat. Di Arab diajarkan orang, di Makkah, di Yaman, di Madinah, di Malaysia, di Brunei, Sumatera, itu kitab Sabilal Muhtadin diajarkan. Tukang karang siapa? Kada lain Datu Pelampayan, datunya Abah Guru Sukumpul. Itu kelebihannya. Dan juga Datu Pelampayan itulah yang menyempurnakan Islam sampai wayah ini. Wayah ini yang memperbaruinya kada lain pulang ya Abah Guru Sukumpul. Jadi kalimat bahari itu apa jurang, buah tidak jauh gugur daripada pohonnya. Jadi dasar ada keturunan, orang-orang yang hebat-hebat tuh dasar ada keturunannya. Ya itulah daripada riwayat sejarah tentang Islam masuknya ke kota Barabai. Di Masjid Keramat tuh masih ada tihangnya. Tihang itu jir kisahnya dibawa mulai Jawa, tihang ulen. Jadi di Masjid Keramat tuh ada di tengah tihang ulen. Itu tihangnya itu ratusan tahun tuh, mulai zaman kerajaan Demak, mulai Buan Wali Songo, dan di tihang ulen itu ada lubang-lubang, dan di situ ada juga karis nang mana bercelok 9, menandakan apa ini salah satu masjid nang dibangun oleh Buan para Wali Songo, para Wali 9. Dan itu bertepatan bahwasanya di Kalimantan itu ada 9 masjid nang dibangun oleh Buan para Wali Songo. Salah satunya Masjid Keramat tuh. Ini ada lagi di Amuntai, di mana-mana lagi tuh. Ini ada 9 macam. Nah, itulah sejarah-sejarah nang kita perlu ketahui. Ya kalau kita begini di Barabai siapa tukang ajar awal-awal Islam ya kalau masuk, ada lain adalah Buhan Khatib Dayan tadi yang mengajarkan agama Islam. Nah, itulah yang kita sampaikan pada subuh ini, yaitu kelebihan angka 9 tadi sudah 3 macam kita ketahui, yaitu surah Yasin ayat 9, bahwasanya Nabi puasa 9 kali juga, dan juga bahwasanya Nabi itu puasa paling rancak dalam sebulan 29 hari juga. Nah, mungkin itu saja yang kita sampaikan. Bila ada segi sampaian ulun ini salah disengaja ataupun tidak disengaja, kita banyak-banyak minta maaf. Wabillahi wal taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.